Къостайыл дзурын, йе сфӕлдыстады ногӕй ӕмӕ ногӕй иртасын никуы бафӕлладысты Ирыстоны адӕм. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны цӕугӕ аз президент Бибылты Анатоли бардзырдмӕ гӕсгӕ расидт ӕрцыд Къостайы азӕй. Афӕдзы дӕргъы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд алыхуызон цымыдисон мадзӕлттӕ ирон адӕмы генион фырты ном арынӕн. Ирон литературӕйы кафедрӕйы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд конкурс ӕмдзӕвгӕтӕ ӕнӕкӕсгӕ чи хуыздӕр ӕмӕ фылдӕр зоны Къостайӕн. Къостайы юбилей фыццаг хатт нӕ цӕуы нысангонд ӕмӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, алы аз дӕр Къостайы гуырӕн бон махӕн стыр бӕрӕгбон нымад у, фӕлӕ ис сӕрмагонд азтӕ, Къостайӕн юбилейон азтӕ ӕмӕ уыдон нысангонд ӕрцӕуынц бынтон дардыл, уӕрӕхӕй, мидисджыныл, бирӕ адӕмты хайадистӕй. Нӕ абоны мадзалӕн йӕ сӕйраг нысаниуӕг у фӕсивӕд куыд ӕмӕ цас зонынц Къостайы. Фидӕны ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы специалисттӕ, уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы журналисттӕ рӕвдз кӕрӕдзи ивгӕ архайдтой ӕз хуыздӕр, ӕз фылдӕр радзурын ӕнӕкӕсгӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дыууӕ паддзахадон ӕвзагыл. Додой фӕкӕнӕд нӕ райгуырӕн хӕхтӕ, Сау фӕныкӕй уӕ куы фенин фӕлтау, Зӕй уӕ фӕласа нӕ тӕрхоны лӕгтӕ, Иумӕ уӕ фезмӕлӕт искуы лӕгау. Фидар рӕхыстӕ нын не уӕнгтӕ сбастой, Рухс кувӕндӕттӕй хынджылӕг кӕнынц. Мард нын нӕ уадзынц, нӕ хӕхтӕ нын байстой, Стырӕй, чысылӕй нӕ уистӕй нӕмынц. Прости, если отзвук рыдания услышишь ты в песне моей, Чье сердце не знает страдания, тот пусть и поет веселей. Но если бы роду людскому мне долг оплатить довелось, Тогда б я запел по-другому, запел бы без боли, без слез. Ныббар мын, кӕд-иу дӕм мӕ зарӕг Кӕуӕгау фӕкӕса, мыййаг, Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, Уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Ӕз дзыллӕйӕ къаддӕр куы дарин, Куы бафидин искуы мӕ хӕс, Уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, Нӕ хъуысид мӕ кӕуын хъӕлӕс. Конкурсы хайадисджытӕ ӕхсӕн ӕвзӕрст ӕрцыдысты хуыздӕртӕ, уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцыд кады грамотӕтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ.